bhhailí biclistal. Cearca frumpa. Bhí cearca frumpa sa gail lá. Go teibean, hit cnó an nuas go chrán agus bhfuil se sa drími. Sa cearca frumpa. Tá spéirid titim. Bhí aglan dain ara. Rishi machas a gail, chas a coile chora. Tá spéirid titim siise. Ceach I bhuiile sad san coilech. Me héine chunica, me héine chóla, agus mo ghríim héine hitse. Is olcyn scéal sin san coilech. Rit an coilech go dtín dhé. Chóla tún scéal san coilech. Cén scéal sin san dhé. Tá spéirid titim san coilech. Ó, gé. Is olcyn scéal sin san dhé. Rit an dhé go dtín wic. Chóla tún scéal san dhé. Cén scéal sin san wic. Tá spéirid titim san dhé. Is olcyn scéal sin san wic. Agus rishi go dtí an tasal. Tá scéal te go I rai. Chóla tún scéal san wic leis an asal. Cén scéal sin san tasal. Tá spéirid titim san wic. San tasal. Tá spéirid titim is olc an scéal sin. Rit an tasal go dtín gabhar. Chóla tún scéal sesin leis an gabhar. Cén scéal sin san gabhar. Tá spéirid titim san tasal. Mé san gabhar. Tá spéirid titim. Dúir se cúnacham? Is olcyn scéal sin. Wá. Rit an gabhar go dtín chuire leis a scéal. Rit an chuire go dtín máda leis. Rin máda go dtín mhó. Rin mhó go dtín capal. Coile capal a gáil. Chóla an bheig I caintiad. Agus chuair sin aird chrán. Agus duine sin scéal gon síl mór. Bhí cearca frumpa an sásta le hain. Bhí na hanmhíthe go léire tíocht chun cainte lé. Siise. Me héine chunica, me héine chóla, agus mo ghríim héine hitse. Bhí imrí an mhór an na hanmhí. Chuisiad go léir go dtín leon leis scéal. Bhín leona na chola, ach ligad tasal scartas agus chúise. Tá spéirid titim marí san tasal. Ó bhfuil inis, beidir I leon, agus cé dúirte sin leat. An capal a duine chumsa san bheig. An mhó duine chumsa san capal. An mád a duine chumsa san mhó. Chola mi seón gáire san chuire. Agus mi sé ón asala. Agus mi seón wic. Agus mi seón né. Agus mi sé ón gailech. Agus cearca frumpa I duine sé scéal chumsa san coilech. Décha leon chearca frumpa. Cá hit sa spéidir san leon. Sa gail mhór cró sa cearca frumpa. Me héine chunica, me héine chóla, agus mo ghríim héine hitse. Anir tú le me san leon. Bed go dtí náit sin má se, agus chuisiad go léir go dtí náit hit sa spéirán. Déach siad an seo, agus déach siad an siúd, ach ní rá rud a be an ach an cró. Déach a coilech a gró, déach a dhéir, déach an wicéir agus a tasal, agus an gáir agus an chuire, agus an máda, agus an mhó, agus an capal, agus an bheig, agus deire, déach an leon Chas siad an sin agus rinne siad gáirí mór faoi chearca frumpa. Doscail in leon a bhéal mór. Sesin. Sa cearca frumpa leis scantra, agus thug sí na cosa lé. Bhí náir an dain chearca frumpa. Siise.
Rishi go dtí cróna gearc, agus chuisí bhálachan, feis seachtaine. Agus ní acha sísteach sa gailmhór cró go bracha ríist ina dhé sin.